Kay Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Lord God, thank you sa blessings na mong gihatag karong gabi, Lord God. Especially sa birthday ni Kian Chris, malon Lord God. Mag-11 na siya karong adlaw, Lord God. Sila natawhan. Tagay siya pisking lawas, Lord God. Kung mga tagas ng grace po, maabot siya sa 46, Lord God. Magabay siya, Lord God, sa mga maayong mga binuhatan, Lord God. So, ang pamilya, Lord God, i-bless pa mag-ayo. Kung tagay may pisking lawas, kung si Mike, Lord God, tagay po siya pisking lawas. Kung baskog, Lord God, may panglawas. In Jesus' name, amen. Amen. Father, Son, and Holy Spirit. Happy birthday, Kuya. Happy birthday, Kuya. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Blow the candle, tas Kuya. Blow the candle, si Blue. Ay, kaya Blow. ikasa ka na. Ika na. Tara, Kuya. Allah! Sige na. Ako Okay. Ayun. Mag-blow si Kuya. Pa, dira ko pa. Dira ko. Dira ko. Okay. Okay, mag-wish na si Kuya. Okay, mag-wish na si Kuya. Okay, blow the candle. Yay! Happy birthday na. Say happy birthday, Kuya. Birthday, Birthday, Kuya. kuya. Yes, Thank you. I love you, Kuya. Yay! Uy, ang That's it. I-off na, Kuya. Pa, Kuya.